gagn, zordi se enn zour tre, tre tris, mari tris, parski devan nou lizie, nou trouv demanbreman teritwar Moris. Jugnauth kapav dir seki li le, me seki pe fer avek konplisite lopozision parlimanter, se pe fer enn demanbreman de nou linite teritorial. Agalega divize avek de zil, Zil di Nor e Zil di Sid. Zil di Nor, zordi, klerman 29 fevriye, inn fini, nepli, Moris, pardon, pou nepli ena kontrol lor sa parti de nou teritwar la. Sa parti de nou teritwar la, li form parti sa plis ki 1.2 milion kilomet kare lamer. E sa bout la selman, nou pa pou kapav rant ladan. Enn baz militer, dabor, li al kont le prinsip de Losean Indien, zone de paix, ki Dokter Sir Shurgal Ramgoolam, ki Jawaharlal Nehru, ki Nasser, ki Tito inn lager. E inn lager pou boukou bann ane pou fer Osean Indien zone de paix. Eski ou kone, par exanp, premierman, ki pou rant lor sa plas, savedir dan le nor d'Agalega, lor sa airport la, lor sa parti jetty la, Moris bizin gagn lord avek Lenn. Jugnauth zordi, li kouma enn marionet pou amenn li fer inogirasion seki pa li, pa pou li. Li koumadir enn mari dan lakaz, bann inn amenn sofa, li pa kone kot sofa sorti, li kontan. Li dir enn nouvo sofa inn amene lor sa baz la. Li kontan, li pe kriye tou. Ou'nn trouve sa pa posib. Li napa posib. Li pe fer nou, li pe rann nou pei, li pe rann tou Morisien, li pe kokifie tou Morisien, Morisienn. Li pe fer nou pas pou enn boufon, parski nou kone, e dan tou lagazet Lenn, dan tou media Lenn, pe dir kler e net ki Diego, ki, pardon, ki Agalega di Nor inn vinn enn baz indien.